Ní mbliana ó hin naoi de bhí Deireadh Fómhair gafaí sa Cathraigh a seoladh Tuairisc.ie I deach an ardmhéire a maiile lia. Is le second agus í ggéir se aris tucaí bio. Agus Tuairisc ga cheoladh aige, dúirt cathal góin go raibh súil aige go gcaineadh an tseirbhís nuachta súil léar fallasaí Gaeilge an bhféaltais. Chur mehel wanithe Tuairisc rompu tseirbhís nuachta lethúil ardchaidean a chur fáil de phobal na Gaeilge in Éirinn agus thar lear. Tseirbhís go bhéadú an phobal sin bratharthaí agus a bheith bráidúil astí. Le ní mbliana anuas, fáisiú bagnach 26,000 mír an CEO ó nach mór 300 údar. Go mena díaghaíb agus céad fáilte rob go dtí córa na seachtaine se. Thug as cean 2.3 milliún duine 8.2 milliún cuairt an CEO agus dark na daoine sin 8.8 milliún lehanach. Gur 1,000 maithagad go léir. I'm ag fólam an teanga